Maverick Viñales vient de lâcher une phrase que personne, mais alors personne, n'avait vu venir. « Je suis épuisé, je ne veux plus continuer ». Voilà, un ancien vainqueur en MotoGP, un des plus grands talents bruts de sa génération qui vous dit droit dans les yeux qu'il est à bout, qu'il en a plus envie. Et tout le paddock tombe des nues parce que l'histoire qu'on nous vendait depuis des semaines, c'était pas celle-là. On nous racontait un Viñales éjecté, un pilote que KTM allait gentiment pousser vers la sortie. Sauf que la réalité, elle est en train de se retourner complètement. Alors qu'est-ce qui a vraiment cassé Maverick Viñales? Et pourquoi c'est peut-être pas du tout celui qu'on croit qui a claqué la porte? Et le truc fou, c'est que ce qui a cassé l'Espagnol, c'est pas la vitesse. Attention, hein, c'est ça qui déroute tout le monde. On a l'habitude des pilotes qui s'effondrent parce que la moto va pas, parce que les chronos suivent plus, parce que le corps lâche. Là, c'est autre chose. C'est une usure mentale, un ras-le-bol qui s'est installé lentement jusqu'à vider complètement un mec qui, il y a encore 2 ans, signait chez le constructeur autrichien avec des étoiles plein les yeux. Et derrière ce pilote fatigué, il y a l'avenir de Viñales en MotoGP, il y a la place chez Tech3 pour 2027 en suspens, et surtout, il y a la crédibilité de KTM et de ses promesses qui prend un sacré coup. Parce que oui, il est question d'une promesse qu'il jure n'avoir jamais vue arriver. Alors reprenons depuis le début, tranquillement. Quand Maverick Viñales quitte Aprilia pour rejoindre KTM, il a un projet très clair dans la tête. Il roule chez Tech3, l'équipe satellite, mais avec une carotte devant les yeux, montée dans l'équipe d'usine. Le guidon officiel, c'est ça qu'on lui fait miroiter. Rouler 1 an ou 2 chez le team satellite, montrer ce qu'il sait faire et récupérer la place dans la structure d'usine aux côtés d'Alex Marquez pour 2027. L'Espagnol était donné grand favori pour ce guidon d'usine, tout le paddock voyait ça venir. Et puis, plus rien, le deal avec Alex Marquez, lui, il se fait en début d'année, plié, verrouillé, mais la promotion de Viñales, elle reste en suspens, elle traîne. Et pendant qu'elle traîne, l'histoire est en train de basculer dans son dos. Parce que ce guidon d'usine tant attendu, finalement, il file à quelqu'un d'autre. Et ce quelqu'un d'autre, c'est Fabio Di Giannantonio. C'est l'Italien qui récupère la place à côté d'Alex Marquez dans l'équipe officielle KTM pour 2027. Viñales, lui, il reste sur le carreau et c'est là que ça devient vraiment tendu parce que l'Espagnol, il ne l'a pas juste appris dans la presse comme nous. Non, lui, il raconte une toute autre version et cette version, elle est explosive. Écoutez bien ce qu'il déclare. Il explique que KTM lui a carrément envoyé un contrat par mail au moment du Grand Prix du Mugello. Un vrai contrat. Il le signe. Et je vous lis la suite. C'est ces mots d'après motorsport.com. Ils m'ont envoyé un contrat, je l'ai signé. Et 2 semaines plus tard, ils m'ont dit qu'il n'était absolument pas valable. Alors là, vous imaginez la scène ? Vous signez le papier qui sécurise votre avenir, vous soufflez enfin, et 15 jours plus tard, on vous dit que finalement, non, ça compte pas, oubliez, waouh! Ah, et au passage, il y a un détail dans cette histoire qui change absolument tout. Dans ce contrat, il y avait une clause, une petite clause qui l'empêchait d'aller négocier avec les concurrents, avec les autres équipes, jusqu'à la fin du mois de juin. Vous voyez où je veux en venir ? Pendant que KTM gardait la main sur lui, pendant qu'il le tenait au chaud avec cette option, lui, il pouvait parler à personne d'autre. Et d'après sa version, le constructeur autrichien savait déjà depuis des semaines qu'il ne ferait pas partie du projet. Autrement dit, on l'a laissé mariner, ligoter, pendant que toutes les autres places de la grille, une par une, se remplissaient sans lui. Alors quand la porte de KTM se referme enfin, il ne reste plus rien, tout est pris. Et il ne mâche pas ses mots, l'Espagnol. Il balance une phrase qui vise directement son propre constructeur. Il déclare « Si je ne suis pas en MotoGP l'année prochaine, la seule chose à blâmer, ce sera KTM. » Voilà, c'est plus de la déception. Ça, c'est un règlement de compte en direct. Un pilote qui pointe du doigt la marque pour laquelle il roule encore aujourd'hui en plein championnat. Le torchon brûle, clairement, et il fait même plus semblant. Il a d'ailleurs coupé le contact, les discussions sont finies, il ne parle même plus avec eux. Bon, et maintenant, accrochez-vous parce que voilà le vrai retournement, celui que personne n'a envie de raconter.
On a tous en tête l'image du méchant KTM qui vire son pilote, le constructeur froid qui claque la porte au nez de Viñales. Sauf que dans les faits, c'est pas exactement ça. Parce que si le guidon d'usine, oui, lui, est passé sous le nez, sa place chez Tech 3, elle n'était pas forcément fermée. Au printemps, la porte n'était pas totalement fermée. Gunther Steiner, l'homme fort de Tech 3, avait lâché une phrase qui en disait long. Il fallait, je cite, « s'assurer qu'il redevienne le vrai Maverick ». Traduction, on attend de voir, on veut retrouver le Viñales qu'on a connu une fois l'épaule remise, sauf que ça, c'était il y a des semaines. Parce que depuis, le même Steiner a complètement changé de ton. Aujourd'hui, il parle de repartir de zéro sans, je cite, « vieux bagages ». Il juge la situation très difficile à régler et Tech 3 vise plutôt du 109 pour 2027 avec des noms comme Luca Marini ou un jeune venu du Moto2. Autrement dit, ce n'est plus vraiment le discours d'une équipe qui se bat pour le garder. Et c'est là que ça se complique parce qu'il y a deux versions d'une même rupture. Côté KTM, le patron Pete Beirer jure qu'une place attendait encore Viñales, je cite, « On lui a dit qu'il y aurait une place mais sans pouvoir lui dire où ni comment ». Dans cette version, c'est bien l'Espagnol qui a refusé de rester chez Tech 3. Sauf que Viñales, lui, raconte l'inverse. Jamais d'offre concrète, un contrat signé puis annulé, un constructeur qui l'a laissé sans réponse. Alors qui a vraiment claqué la porte le premier ? Honnêtement, personne ne peut le trancher à 100% aujourd'hui, mais une chose est sûre, ce n'est pas simplement le méchant KTM qui vire un pilote, c'est une rupture à deux où chacun se renvoie la faute. Et au milieu, il y a un Viñales épuisé, cramé de l'intérieur, qui n'a tout simplement plus l'énergie de se battre pour rester. Alors du coup, qu'est-ce qu'il fuit vraiment, Maverick Viñales ? Parce que si c'était juste une histoire de mauvaise moto, il ferait comme tout le monde, il chercherait un autre guidon, il rebondirait. C'est un ancien vainqueur, un mec que n'importe quelle équipe rêverait d'avoir en pleine forme. Mais non, lui, il parle carrément d'aller voir en dehors du MotoGP, il regarde du côté de l'endurance, il a suivi les 8 heures de Suzuka en matant Jack Miller. Ça, c'est pas le geste d'un pilote qui veut juste changer de moto, c'est le geste d'un homme qui veut changer de vie. Et moi, j'ai envie de vous dire une chose. Viñales, il ne fuit pas un mauvais guidon. Il fuit un projet qui l'a vidé, une aventure qui devait le relancer et qui, à la place, lui a bouffé la confiance, l'énergie, l'envie, morceau par morceau. Le contrat annulé, la promesse envolée, l'épaule cassée l'année dernière qu'il traîne depuis presque un an et au bout du compte un mec qui n'a plus la force de se battre pour un projet auquel il croit plus. C'est ça la vraie histoire. C'est pas un pilote qu'on jette, c'est un pilote qu'on a usé. Et vous, qu'est-ce que vous en pensez ? Est-ce que KTM a flingué l'un des plus beaux talents de sa génération ? Ou est-ce que Viñales lâche un peu trop vite un combat qu'il pouvait encore gagner ? Il va falloir choisir un camp, hein ? J'espère que cette vidéo vous a plu. Et si elle vous a plu, n'hésitez pas à la liker, la partager et lâcher votre avis en commentaire. Alors vous êtes plutôt Team Viñales trahi par KTM ou Team KTM qui n'a fait que réagir à un pilote déjà parti dans sa tête ? Dites-moi tout en commentaire. On se donne donc rendez-vous très vite pour la suite.